Mi ta kere ku banda di e werving, banda di vaccin, banda di wak tur eseinan, maske ta un basisveiligheidsopleiding. Pa e hendenan sa ku nan ta drentando un boka di trabou hopi hopi riskante, tin hopi kos den ku bo no ta alerta, bo por loop un damage op. Ja, het zij bedrijfsongeval, het zij beroepsziekte. Ke men ami ta boga pa mira pa inderdaad kan je een opleiding basisveiligheid. Banda di esei. Por ora manera bisa basisveiligheid, bo ke men e komportashon pa ku Esei ta e parti étiko, bo tin beroepsethiek tambe. Basisveiligheid ta laga nan rekonosé e materialnan ku nan ta traha kuné, e stoffennan, ku bini kandela, kon nan tin ku aktua, kiko ta e persoonlijke beschermingsmiddelen, e kosnan pa protehá nan personal, kiko ta nifiká, pa kiko nan tin ku bisti ele. Pasobra e ta bon pa nan mes, ke men e gedrag, e veiligheidsgedrag pa nan mes i pa e dunadó di trabou. Un kos ku nos ta lubidá aki nan ta train un hende veiligheidsgedrag, pasobra bo no tin ele, bo mester wòrdu di train. Manera bo bisa awor e étika di trabou. Anto un kos hopi hopi importante, nos kada un tin afinidat, nos kada un tin kompetensianan ku nos ta sluit aan kuné. Wak bon e kompetensianan di e personanan, wak bon ku e kompetensianan ta sluit aan na e funshon ku bo ta bai duna nan, ku tin un match. Pasobra ta esei ta nos problema ku tin hopi demotivashon, hopi verzuim. Pasobra ora e no ta match, outomátikamente bo ta bai traha pa sèn, anto bo no ta bai traha pa e pashon laboral. Por ehèmpel, mi por imaginá mi mes, nos a komprondé ku mas i mas hende ta inskribí nan ke trabou pa nan tin un entrada. Pero si e manera ku un hende ta su kapabilidat e no ta match ku e trabou ei, anto no tin bentaha pa ambos parti. No. Wak, no laga nos wak solamente na tin werkloosheid, anto tin entrada. No laga nos wak asina. Bo tin ku wak e tipo di belasting. Wak, por ehèmpel, e idea lo bo tin fysieke belasting hopi pisá. Ku un hende no por ku e belasting físiko, no duna trabou. Pasobra awor nos ta duna tur hende trabou, pero awor nos ta keha ku tin absentismo, tin demotivashon, hende no ta produsí, ta esakinan ta e problemanan ku nos dunadó di trabou no ta wak. Ke men di ami ta keda para riba komo arbo, no ta tur hende ta pas den tur funshon. Wak e match bon pa bo tin un produkshon top. Pues selektá bon. Selektá bon. No wak solamente ku tin werkloosheid. Selektá bon pasobra pa bo bai traha den lugá ei, bo mester tin un dosis di ingrediente tremendo den bo sistema, si no ta bira un frakaso.